vak mai hi a. Kal zel hi a. Israel chate Aigupta kipan ua Kanaan tung lian lo in, Kanaan tung i ti lian a mi. Hile, khawvel a pat a Lalpa'n ei puidok a, van Kanaan zuan a chi i ua. Lamkâl ah haksatna tampi lei tuak ding Lalpa'n a phal, himaleh Pathian in ei thah tham pua. Hitichun ei pui zel a. Laisan a te ne khat chuam ah, an a koi zel a. Na pa le, lo ni le hi le, tuni tiang in he pa vak ti ding a um a. Na nu le, Pathian jal damna a pia. Tuni kisala zel in a um a. Maleh cha le na kan kol ah kisala ua. Lalpa'n bukim tak ah ei koi ahi. I mu i tin le Pathian kawm ah kipakthu gen ding tampi i nei a. Khenkhat a nu um talo, pa tawh genthei tak a khawsa lawi um, khenkhatte pa um talo, nu tawh khawsa gamtan mi i um a. Tuni tiang ah Lalpa'n bukim tak ah ei va koi a. Mi i et a, mi i et leh a pha pua, ei leh Lalpa ta i et zel a poimaw a. Mi lam i et po po leh i lungnatna ding um a, thangtawmna ding um a, thasiatna ding le um ahi chu. Eimah leh Lalpa kâl hi en dik zel a. Poimaw pen ahi ti a. Pathian deisakna, Pathian hausakna ti ti, Pathian deisakna ti a. Mite ngainatna, i va changte haw le, mi ei ngainat hilo, Pathian ei ngainatna ziak ahi chu. Mun chuam chuam a la nasa ding a maw, Pathian ei va ngainatna chu kei hun sam u ti a i chi hilo ahi chu maw. Mak tak ahi chu deisakna hi Bible in hausakna sâng in deisakna a dei in zawi a ti chu. Zia ka chun, zia deisakna chu i va chan theina chu ei ziak hilo in maw, ei a um Pathian jal ahi chu ti hi ngaitua le, nungak nu le mun chuam gam a tak ah mite ma ah Pathian la va sa ding ah, Lalpa'n deisakna vak pia. Pathian ei deisakna jal ah mite deisakna chang zaw ahi chu. Mite deisak ziak a Pathian deisak chang kihilo in, a masa zaw kha Pathian hi zing ahi. Pathian kawm ah kipakthu gen chu aw. Aw Lalpa ka Pathian, ka khualzinnau thaleng gam, gamgaw gam ah khualzin himaleh nang le, tuni tiang in nangma'n ei umpi a. Ka damchâk ni ding le dawn ding nangma'n a hun tak ah nei pia. Ka gilkial le ka nêk ding uh nangma'n nei pia. Sikkim a khai ka tâksak hun le Sikkim a khai nangma'n a hun nei pia. Tuni tiang ah suan khat le ka ngawl pua a, sillo chênglo le nei koi pua a, nangma hausakna ahi ti ka mu ziak un ka kipak tak zia tawh Lalpa, na kawm kipakthu ka gen hi. Amen. Zia in neite, naute haw le tuni tiang ah Khrista leh sapchuam â ding ah mi poimaw tak mai in nasepna munte haw tuni tiang ah nangma jal in deisakna chang ua, nangma jal a sêm thei a um ziak un ka kipak a Lalpa, na kawm ah kipakthu ka gen hi. Amen. A mihing hinna dan ah le ting zo lo hina nei himaleh Lalpa, tuni tiang ah a damsung niteu nangma'n na vak bep la pa. Nu leh pa kim tak ah chate â ding a he pa vak ti ding leh, chate â ding a he nu vak ti thei ding ah Lalpa, nangma'n zia insung hi na bukim tak ah a vak koitu Pathian nang na hi ti ka mu ziakin ka kipak a Lalpa, na kawm ah kipakthu ka gen ahi. Amen. Mi hat, mi pha, mi nawl tamtakte khawvel ah ei khen zo tau a. Nupa'n hat laite haw tuak kim talo, a zi umlo ahin, a pasal umlo ahin, mi tampi um zing lai a. Tuni tiang ah Lalpa, nangma'n bukim tak in nei vak koi a. Kum bangzah hi ka ut di, kum bangzah ka têl le ei di puai. Himaleh nangma program a tuni tiang a hi, nang han i chung hi bukim tak a nei ka ei ti ka mu ziakin le ka kipâk a Lalpa, na kawm a kipakthu ka gen zaw hi. Amen. Chun zia sung ah hin le ka tun ahile, nangma'n taksa lam ah chau hilo in, mu theilo lam ah le vângsakna, malsawmna nangma'n na pia. Mite deisakna a vak chante hi nangma jal ahi ti ka mu ziakin Lalpa, ka kipâk tak zet a, lopina nang ka hun pia ua, na kawm ah kipakthu ka gen hi. Amen. Mite'n Pathian pâkchatna la a sa thei ua, a sa thei chiang le deisakna a lawh thei pua ua, deisakna ka vak chan hi nangma jal ka zawh jal ahi. Ka mu ziakin ka kipâk tak zet a Lalpa, na kawm ah kipakthu ka gen hi. Amen. Lalpa, zia thiamna leh nang in talent na piak a thiamna hi, Lalpa, mi in nangma a pat ahi ti hi ka hetmil phat uleh ka mualphona diu leh ka zumna diu mai ahi. Ziak a chun Lalpa, nangma'n thiamna ei piakte, thilbawl theina ei vak piakte haw hi nang a pat ahi ti hi hemil lo a, lopina nang a hun piak zing piak zel theina dingin thagau in nangma a kawm a thu gen a ko ti zel inla, Lalpa, a dam sung hi china lai hun ah hile tu sâng a hi gam lian zaw, mi tam zawte kawm, Lalpa, na hukdamna thu leh na chanchinpha gentu masa thei dingin nangma'n zia ka tun ahi. Thagau Thiangtho, nang in pui zel dingin le na khut in ka lo hi. Lalpa, bangkim na thu hi zaw hen la, ka ding a pha leh kilawmte malsawm dingin Lalpa Jesu min in ka ngen hi. Amen. Pâk um ei pu, Pathian nang leng malsawm hen a, dam sawt in lang. Ka lungthim hoite nei chu. Ai, nungâknu, Pathian deisakna, mite deisakna.